En las afueras de González Catán, un suburbio polvoriento y olvidado de Buenos Aires, se extienden las tosqueras, vastas excavaciones abiertas que devoran el paisaje como heridas en la tierra. Hace más de un siglo, en 1912, cuando los trabajadores comenzaron a extraer la tosca para construir carreteras y edificios en la creciente capital, el lugar se convirtió en una trampa mortal. Un derrumbe masivo, provocado por lluvias torrenciales, sepultó vivos a decenas de hombres. Sus gritos se perdieron en el barro y sus cuerpos nunca se recuperaron por completo. Dicen que el suelo aún retumba con sus lamentos y que una vez al año, en el aniversario de la tragedia, los espíritus reclamantes emergen del fondo para arrastrar a una persona al abismo, ahogándola en las aguas estancadas que ahora llenan las profundidades de la cantera. Nadie en González Catán osa acercarse a las tosqueras en la noche del 15 de mayo. Es una fecha maldita, un secreto que se susurra en las cantinas y se evita en las conversaciones. Muchos van a pescar o nadar los más valientes, y por más que sea peligroso porque muchos se han ahogado, y mucha gente sigue concurriendo normalmente, pero no esa fecha. Pero Mateo, un joven mecánico de 28 años que había crecido en el barrio, no creía en esas tonterías. Para él, las historias eran solo supersticiones de ancianos que bebían demasiado. Su abuelo, uno de los pocos sobrevivientes del derrumbe, le había contado relatos escalofriantes, pero Mateo siempre los descartaba con una risa. Son cuentos para asustar niños, solía decir. Sin embargo, esa noche del 15 de mayo, el destino lo arrastró al corazón de la oscuridad. Todo comenzó con un encargo rutinario. Mateo trabajaba en un taller cerca de las tosqueras, reparando camionetas que transportaban materiales de construcción. Esa tarde, su jefe lo llamó con urgencia. Una de las camionetas se había averiado en el borde de la cantera, y necesitaba que la revisara antes del amanecer. No sea cobarde, Mateo, le dijo su jefe por teléfono. Es solo un trabajo. Las historias son puras mentiras. Mateo agarró sus herramientas y condujo su vieja camioneta por el camino de tierra que serpenteaba hacia las tosqueras. El sol se estaba poniendo, tiñendo el cielo de un rojo sangre que le recordó las leyendas de su abuelo. Cada año, el espíritu elige a alguien que ha deshonrado el lugar, le había dicho el anciano en su lecho de muerte. Te arrastra al fondo, al agua negra, y te ahoga como a un perro. Mateo sacudió la cabeza apartando el recuerdo. Era un hombre práctico, no creía en fantasmas. Al llegar, el viento aullaba entre las paredes de la cantera, un laberinto de terraplenes erosionados y pozos llenos de agua estancada. La camioneta averiada estaba estacionada en un saliente, con el capó abierto y el motor frío. Mateo encendió su linterna y comenzó a trabajar, ajustando bujías y verificando el aceite. El silencio era opresivo, roto solo por el goteo distante del agua y el crujido de la grava bajo sus pies. De vez en cuando le parecía escuchar susurros, como voces ahogadas pidiendo ayuda. Debe ser el viento, se dijo, pero su pulso se aceleraba. Mientras revisaba el alternador, notó algo extraño. En el fondo de la cantera, a unos metros por debajo, el agua parecía moverse de forma antinatural. No eran ondas provocadas por el viento. Era como si algo se agitara debajo de la superficie, creando remolinos en la oscuridad. Mateo se inclinó sobre el borde para ver mejor, y entonces lo vio. Una sombra humana, borrosa y etérea, emergiendo del agua. Parpadeó, convencido de que era un truco de la luz, pero la figura se acercaba, flotando como una niebla densa. El pánico lo invadió. Recordó las palabras de su abuelo. Los espíritus no descansan. Se alimentan de la vida de los vivos para compensar la suya robada. Mateo retrocedió, tropezando con sus herramientas. El aire se enfrió de repente, y un olor a barro podrido y metal oxidado le llenó las fosas nasales. No es real, murmuró, pero su voz temblaba. Encendió su linterna hacia la sombra, y por un instante vio rostros, trabajadores con cascos sucios, ojos huecos y bocas abiertas en un grito eterno. Eran los enterrados, los olvidados. De pronto, el suelo cedió bajo sus pies. Sintió que muchas manos lo jalaron. Mateo resbaló por el terraplén, rodando hacia el fondo de la cantera. Ramas y piedras le arañaron la piel, y Cicer se volvió un mundo de dolor y miedo. Cuando se detuvo, estaba al borde del agua, empapado y jadeando. El agua era más profunda de lo que parecía. Un pozo negro que parecía succionar la luz. Intentó levantarse, pero algo lo sujetó. Una mano fría, invisible, que tiraba de su tobillo. Los espíritus lo habían elegido. En la distancia, el reloj de la iglesia de González Catán dio las 12 campanadas, marcando el aniversario. Mateo gritó, pero su voz se ahogó en el eco de la cantera. Luchó contra la fuerza que lo arrastraba, pataleando en el agua que se cerraba sobre él como un sudario. Vio flashes de recuerdos, los trabajadores muriendo, sus cuerpos aplastados bajo toneladas de tierra, y ahora, él unido a ellos. En medio del caos, recordó una vieja advertencia de su abuelo. Si sientes el tirón, piensa en la luz, recuerda a los vivos. Con un esfuerzo sobrehumano, Mateo se aferró a una raíz expuesta y sacó su teléfono del bolsillo. Lo encendió, y la pantalla iluminó el agua, revelando decenas de sombras que se retorcían como anguilas. Gritó el nombre de su esposa, de su hijo, y en ese momento de claridad, la fuerza aflojó. Tal vez los espíritus no eran más que ecos de dolor, y su debilidad era el recuerdo de la vida. Mateo se arrastró fuera del agua, golpeado y temblando, pero vivo. Corrió hacia su camioneta, sin mirar atrás. Al llegar a la carretera, el sol comenzaba a asomar, disipando la oscuridad, pero sabía que no era el final. En González Catán, la maldición perduraba.
Alguien más sería elegido el próximo año, y los espíritus seguirían reclamando su tributo. Mateo juró no volver nunca más, y nunca más volvió. Pero en sus pesadillas, el agua negra lo esperaba, susurrando su nombre. Y a hoy en día, en el aniversario de las sombras, Mateo al despertar amanece con marcas en las piernas, como si todavía lo jalaran como aquella noche.